tuaj ua teb yam ntawd. Luag tej ua neej ntxov ces luag twb muaj nyiaj lawm, yus ua neej tom qab tom twg ces yus nyuam qhuav pib xwb luag twb noj luag kauv dam tas lawm. Hnub twg yus tau noj ces ntshe luag twb noj tsau os. Tab sis txhob tu siab thiab na, yus neej lig ces yus mam noj lig na. Luag cov luag ua neej ntxov luag muab hlais twb tas, luag twb tsis muaj chaw hlais. Niaj hnub no ces yog cov muaj av ces kuj tseem muaj qhov hais tias yuav los txuas noj rau yav yus laus thiab na. Hais tias cas niam tsis txawj tuag no, muab ntoo noj noj ntoo twb tas tsis tau tuag thiab. Ho cov uas nim no tsis xav tuag los nyuam qhuav cog tau ntoo xwb tab sis tuag tsis tau noj thiab. Xab maim no mas txhua leej txhua tus yeej tsis dim txoj kev tuag na, tab sis mas nyias los ua neej raws pheej nyias txoj hmoo na. Leej twg ua zoo ces txoj sia yuav ntev dua tus ua phem na. Hnub no rov tuaj luaj nroj teb ntoo, teb ntoo ces co qis txoog no puag tod. Tuaj luaj puag tom no, luaj puag tom lub pob ntoo loj loj tom no, rau nram no, los rau puag nram no, los rau zaj no, rau zaj no. Xuas cav luaj tshav kub tiag tiag. Nag hmo ces luaj txij pob ntoo no rau tom no mus rau puag pem, rau puag pem, txij pob ntoo loj ntawd rau puag pem, nag hmo tuaj luaj pem. Hnub no ces rov qab tuaj xwb tauj zaj no, xwb tauj zaj no rau tom kwj ha no. Tshav kub thiab sab tiag tiag. Tsom me ntsis no tau saib na, ces yog lub neej thaum pib ces nyuaj npaum cas na tsoom phooj ywg. Luag cog ces zoo nkaus li ntoo loj ceev luaj, cas yus cog cas zoo nkaus tsis paub loj li. Ib xyoos los nkaus li tsis loj li. Nyuam qhuav luaj ntiv tes ntiv taw xwb, luaj ko liag tej xwb. Cas luag cog zoo nkaus li ib ntsais muag xwb luag twb tau hlais lawm. Leej niam leej txiv tes ces tau tes. Yuav coj me nyuam tuaj los ua nrau ris, quaj xij txej tsis tau tes ces yus tuaj yus xwb. Tsuas yog poj niam zov me nyuam tom tsev xwb ces yus tuaj yus, yus luaj yus li no xwb, xa dua dua. Ntawd na, sib ntsib dua na, tsom me me no tau saib.